Hakung khaidi, sap khaina. Ano latha bari rok aswk. Kunu bepar ya, sap khaidi. Kunu bo borokno teke bada riya. Hai phano kaisa wngmani document soknani obo sorkar porjonto se sokya na ble. Wngkha hwnkhe khuna rogo phone tai torna buini kagoj porjonto. O bwsajwkni mung ration card o tei sari na bini ma rok sap kai sok bai sap. Kusu dorbar kotor swlaijak nang nung oro. Miya, miya da bo usang. Wngya, kebo wngya. Kebo wngya borok si. Tama ri mo kubui no. Nung khai khok kaham ta. Iko oro, oro dorbar ma kaya. Borok jiti kha. Hingke oro secretary phaima pore khe borok kutung bosta twi khe. Hingke secretary phaima pore khe ponchayat khulogwi akonwi o chairman ni room hinwi alada kaisa tongo. Hingke a room no khulok rikha, yango ta ridi, o yango ridi, aro jani chara tongo. Borok hapkhe se jani chara purung purung sasalai pai. Hingke hai nwng kaisa borok ni list bumung khaijak jani chara. Nwng bono riyawi nwng to nini adhikar hinwi nwng kwchang man tongya hwnwi. Golo khe wngkha khe ayang ta ridi, yang ridi, uro ta di hinsamani. Tam aro ta ridi, aro ta ridi, dala, dala samni thani ta tong nai gena. Kemni hamya omo dari hinwi kem buphang sopot ya. Kem buphang sopot ya. Giri gram, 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 khe waisa khulok pai kha. Ang to nugwi tongma kha. Hingke olo khe aro khulok bai kha hingke chini chairman, tabukni bortoman wngoni chairman ta, IPFT chairman ta, hingke bo o janala khulok bai kha nok room ni ta, borok khe borok ta bai kha bini ta, hingke chairman phano saliya phai kha. Hingke o beneficiary ni kagoj joma no hai tei tei ta. Hingke amo panchayat secretary bai malaina thango abo kagoj ni bagwi ta, aro joma rinani bagwi thango. Hingke bong, tabukni mothani chairman sao. Lachiya bihiya hai khe phaijak tei khe bihiya buma kaham khe panchayat o habwi phaio. Wngkha ang hai chairman hinkhe ate harijak da, hai bo jibon se tei kotor bera oi nogo thangnai tongo. Ate tamo na kok ba bo. Tei bono walaina bera kok. Harijak no, harijak bai no panchayat o hapmaya abo. Panchayat ba jotono hari bo, jiti bo, jotono ma habri bo. Aboni ta. Hingke borok ang hingke jotono borok nai bile. Nwng bo wngnai ang bo wng ta. Hingke ah jaga kok kata kata hingke hai tamo hingke jai kisa kata kata wnglai kha. Hingke nwng aswk borok dolo ba, kisa daga chopa wnglainai no. Ang kisa. Daga chopa borok khai ta. Kok bo borok no daga chopa borok no. Yak to, yak kolok kolok. Chwng bwrwi rok khe tepse kolok, ang koi swnam se choi thabaio. Yak swnam khe kisa kirik mirik wnglaiya di bai ama ta. Ating lai. Hingke tei miya, miya ni khobor, miya to kebo kunu wngya. Miya khe kwrwi. Abo khe miya sanja o. Sanja ya, abo salni khobor tei 10ta 11ta rok miya ta. Hingke sanja o ta, sanja o taisa hor swngo nukma khai. Sanja hor chongjak nukmani hinkhe watwi thak, watwi wngkha puila watwi kotor phai phuru khe borok sokya kwdo, watwi kotor thakma pore khe sokha. Bolo khe watwi teisa piri piri rikha, hingkhe aphuru khe sijak ta ang khe hokolni phap bai kagoj ran bai khe hor chongkha ta. Oro kebo aro phone khaini kwrwi oro dukandar rok jotono tong. Jotono sakiri, jotono sakiri. Hingke secretary khe side mano phakmani. Secretary tongphuru khe suriya koko secretary khe wngkha secretary chukumo kagoj tamo wngkha tamo kagoj hingke abo kagoj wngkha hingke mo je hamya hingke norwi sokmano hingke je nangmani hingke side o khe bo takhukno daityo no tongo. Hingke bo ati hinwi bini block o tangwi bo. Sokphuru khe bo kwrwi kha ta. Amo kisa nai kisa dor bangma tong de tabuk. Abo no ta. Kebo aro agora gedo. Aro kebo agora geya. Tei PS rok phaiman pore si. Oh, thana rok phai khe. Thana rok phai khe na ta. Oh. Abo tam sajanani abo dorbar rok abo. Ang dorbar rok no sansa, ang sansa do yani mote ang dorbar rok no hamjak thai ang bisi. Dorbar rok man chaya. Ngo kaki ang twi bottle kaisa naka. 5 taka dang samo, kuno dorbar ni nungla thago, kuno ya. Agi rok khus khlaiya. 10 taka dang samo. Le jiklai hai lai phuru bo susto le tak susto le susto no. Hingke bo ang se kando kisa tongo. Nung ayang mo susto. Abo sabo, kuno kagos khe kemne no no.